Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. Но мый, гожся каникулъяс помасисны. И ме чайта, телевизор видзӧдысьяс удитісны шойччыштны миянлысь. И ми бара петім веськыд эфирӧ. А казьтышта, кутам петны веськыд эфирӧ быд лун, выльлунсянь пекничаӧдз, 12 часын, 12 час 30 минутӧн. И талун студияын гӧсть, тайӧ сьылысь Валерия Филиппова. Валерия, чолӧм. Бур лун. Ме зэв рад, мый тэ аддзин кад, локтін миян студияӧ. Ме тӧда, мый тіян гожӧмыс таво колис зэв сэтшӧм гажа. Гажа. Тіян вӧлі концерт бӧрся концерт, гастроль бӧрся гастроль. Ті весиг лэдзинныд выль клип. Бара зэв гажа, кыдзи пыр. Клипсӧ ми сёрӧнджык петкӧдлыштам. Вот некымын кывйӧн кӧ, гожӧмыс тайӧ, кыдз бы эськӧ тэ характеризуйтін ли мый тайӧ гожӧмсӧ? Гожӧмыс вӧлі зэв дженьыд. Ми эг успейтӧ нинӧм. Но в то же время ми уна мый карим. То есть сійӧ жӧ ми ветлім Удорский районӧ концертъясӧн, ветлім Усть-Куломский районӧ, ветлім Ижемский районӧ, даже кыкысь. Сідзжӧ и клипыс тоже займитіс ыджыд. В общем, сійӧ вӧлі дельнӧй. Ага, сійӧ вӧлі дельнӧй. Да, ме, гашкӧ, кора режиссёрӧс петкӧдлыны тайӧ клипсӧ, медым вӧлі гӧгӧрвоана, мый йылысь ми кутам сёрнитны. Шоны-быны олӧмӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том пӧра коллялӧмӧй. Кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, кӧні тэ мӧдӧс завлекайтан, кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, кӧні тэ. Коми удораса йӧктам! Башка кузя пырйӧ кывтӧ, балалайкаӧн ворсӧ. Балалайкаӧн ворсӧ да коми сьыланкыв сьылӧ. Тані ме, тані ме, тані ме гуляйта, тані ме, тані ме мӧдӧс завлекайта, тані ме, тані ме, тані ме гуляйта, тані ме, тані ме. Ме чайта, Изьва районысь, Кычкарын олысьяс тӧдмалісны ассьыныс сиктнысӧ. Эшшӧ, да, интереснӧ тіян артмис, сьыланкывйыс шусьӧ «Удорская плясовая», снимайтінныд ті сійӧс Изьва районын, Кычкар сиктын. Да. Ну, мыйла бы нет. Сьылам удора, сьылам ижма, ми ставным йӧз, ми ставным коми, ми ставным ӧтилаысь, ӧти-койдӧсь. Но вот тіян эм ансамбль, котыр, кодӧс ті котыртінныд во сайын кыдзкӧ? Да, миян эм ансамбль «Гуляночка». Вот тайӧ буретш «Гуляночка» сьылӧ? Оз, «Гуляночка» оз сьы. Оз? Коді сьылӧ? «Гуляночка» оз сьы, сэтӧн сьылӧ Владимир Трошев и, ну, сылӧн ёртъяс. Ага. Вот, «Гуляночка», ми снимайтчим клипас. Вот. Вообще, вӧлі сэтшӧм дельнӧй момент клипас. Думаю, ті аддзылінныд, сэтӧн квадроциклӧн ми мунам. Ага. Владимир Трошев воӧ, ме сы бӧрся воӧ, мед ворсас, кытчӧ сійӧ муніс вообще. Ага. И Вова висьталӧ: «Ну, Валерия, тэ жӧ он кутчы квадроцикл сайӧ пуксьыны, медлӧны Генрих висьталӧ, пасьталас тэнсьыд костюмтӧ и мунас босьтӧг сійӧс сійӧ». Шуам, мыйла ме ог куж. Кытысь эськӧ сэтшӧм париксӧ аддзин, шикарнӧй париксӧ? Ме ог помнит. Кутшӧм парик? Ну, юрсисӧ, кытысь юрсисӧ Генрих? Ог тӧд, кытысь бы ми сійӧс аддзим, а мем сэтӧн невеста юрсӧ бы эз тӧд. Вот. Но ме сэтӧн, ме ачым верма. И пукси ачым. И ачыд руль сайас мунін. Да. Да, тіян кӧсйисны аддзыны дублёрӧс. Мӧдісны, ме эг сет вӧля. Но вот сійӧ, тэ шуан, квадроцикл, сійӧ абу дзик квадроцикл, вот ті кӧні мунанныд ыджыд компанияӧн, пукаланныд сэні кузов, ог помнит, кыдз сійӧ шусьӧ, машинаыс. Каракат сійӧ. Каракат, да. Но ме тӧда, мый сэтчӧс олысьяс сійӧс шуӧны ато-пато. Ог тӧд. Да. Ме буракӧ нинӧм ог сорлав, буракӧ сійӧс транспортсӧ. Сы вӧсна мый зэв интереснӧ, ӧні сиктас ветлан, сэтшӧм ылі сиктъясас, кӧні туйыс абу, кӧні абу сэтшӧм йитӧдыс ыджыд мирыскӧд, да, а ми тӧдам, мый Кычкар сикт тайӧ Печора бокын, и сэн эм сӧмын зимник, и сэтчӧ позьӧ воӧдчыны сӧмын ва пыр, катерӧн либӧ пыжӧн, и ме тӧда, мый тіян интереснӧй аслан торъя приключение, кыдз ті сэтчӧ локтінныд пыжнад, да? Вӧлі зэй тӧла и валъя, и миянӧс дысь-дысь. Ме шуа, но кулам кӧ, ставным ӧтлаын. И, ну, ничего, ми локтім. Ми даже на сьылыштім. Но экстримыс, да, сійӧ быттьӧ тіян вӧлі экстрим, а сэтчӧс олысьяслы тайӧ быдлунъя олӧм, да, экстремальнӧй олӧмын найӧ олӧны. Да, и мыйкӧ сійӧ висьталӧны, тайӧ ато-пато йывсьыс. Вот татшӧм транспортыс сэтшӧм сиктъясас, кӧні туйыс, бур туйыс абу, асфальт туйыс абу, чорыд веркӧсас. Сэні эм быдсяма транспортыс, медым вайны гортад ва, медым пес вайны, мыйкӧ вӧрӧ ветлыны, вотчыны, нӧшта кытчӧкӧ, да, мӧд сиктӧ ветлыны гӧсьти, либӧ делӧяс вӧчны. Вот. И татшӧм транспортыс, кодӧн ті катайтчинныд асланыд клипанныд, тайӧ бара жӧ быдлунся транспорт. Да? Кажитчӧ, мый клипас сэтшӧм экзотика, интересно. Но ме ачым первойысь на сэтшӧмӧн катайтчи. Вообще, «Брыкаланскын» ме вӧлі первойысь на. Но мен кажитчис. Ну и петкӧдлыны став республикалы да и мирлы. Сы вӧсна мый мыйта ӧні статистикасӧ видзӧданныд, клипсӧ мыйта видзӧдіс Ютубын и... Кутӧд. Но сэні мыйкӧ зэв ыджыд лыдпасъяс. Ме тӧда, мый некымын луннас видзӧдіс, медводдза луннас 20 тысяча, буракӧ. 20 сюрс, да. И сэсся водзӧ кайис, кайис, и ӧні, буракӧ, Контактын 100 сюрс сайӧ. Гашкӧ, ме сурлася, коді тӧдӧ, медым миян гижас, да, стӧч лыдпассӧ. И эм миян юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ, коді гижис аранжировка тайӧ клипыслы. Да, аранжировкасӧ коді вӧчис? Все вопросы к Владимиру Трошеву. Ага. Но ме предполагайта, мый сійӧ Уляшев. Ага. Нимсӧ ог помнит, извини, пожалуйста, менӧ Уляшев. Да. Вова Трошев миян матысса лунъясас тшӧтш локтас миян студияӧ. Но сійӧ ӧні сессия вылын, буракӧ. Кӧнкӧ, да. Кытчӧкӧ сійӧ муніс. Да, сійӧ мунӧ велӧдчӧ, сійӧ велӧдчӧ, муніс велӧдчыны, и велӧдчӧм бӧрас кӧсйысис волыны миян студияӧ, и ме чайта, вот тайӧ шылад серти, песня серти сійӧ ёнджыка, да, висьталас. Да. Но вот сёрнитам, да, клип йылысь. Ті том йӧз, чукӧртчинныд, пырӧдчанныд ставныд «Ми» том йӧзлӧн котырӧ, да, и ті зэв, шуам, азыма ли мый босьтчинныд снимайтны клипъяс. Буракӧ, бӧръя кык-куим вонас сэтшӧм некымын клип лэдзинныд, и найӧ ставыс быттьӧкӧ матын народнӧй дорӧ. Но тайӧ кадӧ жӧ найӧ кутшӧмкӧ ӧнія, шыладаӧсь, да, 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 аранжировка, и эм кутшӧмкӧ и йӧзкост паськӧм, эм и современнӧй, ӧнія паськӧм. Тайӧ кыдз бы тенденция том йӧз костас тайӧ мунӧ, либӧ мый? Либӧ окота петкӧдлыны и традициясӧ, и ӧнія олӧмсӧ. Но ми жӧ ставным, ну, например, босьтам частушкаяс, босьтам кутшӧмкӧ важӧн песняяс. Сійӧ миян по крови, по традиции, сійӧ уже в нас. Ӧнія олӧмыс нин мӧд. Но мыйла бы не петкӧдлыны сійӧс, мый выйым вот ми пытшкӧным. То есть вот сійӧ жӧ вот костюмъяссӧ, сійӧ жӧ сёрнинымӧс. Вот. Но артмӧ, тайӧ традицияясыс том йӧзыслӧн пытшкас нин. Пытшкас. Да? И кор сёрнитӧны сы йылысь, мый колӧ том йӧзсӧ велӧдны радейтны чужан мусӧ, да, велӧдны традициясӧ, збыль вылас велӧднысӧ оз ков, сы вӧсна мый тайӧ пытшкас нин. Но всё равно мы ещё раз колӧ жӧ велӧдны. То есть, вот менам, например, прабаб. Ме сыысь уна мый босьті, потому что сійӧ сьыліс, сійӧ висьталіс, и менам сійӧ ставыс юрам. Но абу сійӧ быдӧнлӧн. Вот, поэтому, мне кажется, колӧ, но колӧ велӧдны. Сиктын быдмӧм морт. Сиктын. Да, висьталам, кыдз тэ. Ме Кельчиюр сиктысь, Ижемский район. Изьва районса, Кельчиюр сиктысь. А таво тэ помалін? Колледж искусств. И ӧні мыйӧн? Ой. Мый вӧчан? Вот. Меным виччыся ответ ӧтик местасянь. Вот. Ну, босьтісны, босьтісны, босьтісны. Из, муна мӧдлаӧ. Гашкӧ, кодкӧ удж сетысь видзӧдӧ миянлысь эфирсӧ. Позьӧ, кыдз шуасны, воспользоваться, да, ситуацией, эфиром и аддзыны аслыд удж. Но сідз жӧ ӧні Трошев Вова восьтіс музыкальнӧй школа. И ме думайта, ну, сійӧ висьталіс: «Валерия, лок ме дорӧ, сьывны кутам, велӧдны». Ме шуа: «Ну, лок». То есть частично ме кутча робитны сэтӧн. Челядькӧд. Но челядь сэтӧн вермас и локны, сэтчӧ вермас локны и 70 арӧса баб. Вермас локны и 7 арӧса челядь, то есть сэтӧн. Ме тӧда, Вова кӧсйӧ велӧдны челядьсӧ ворсны гудӧкӧн, гудӧкасьны. А тэ балалайкаӧн ли мый миян, да, балалайка, кыдз шуасны, ружьеыскӧд, да, кыдз сэн произведениеясас, ӧшалӧ кӧ стенас, сійӧ должен лыйны. Миян балалайкаыс должен ворсны. Тэ кутан велӧдны балалайкаӧн ворсны либӧ сьывны? Ме, наверно, сьывны кутча велӧдны. Ага. Да. Но балалайкасӧ жӧ эн прӧста сідз вай. Ме кӧсъя сьывны роч песня. Вот. «Голубая ночь». Тайӧ кодлӧн песняыс, аслад? Нет, народный. Народный. Ну, ме чайта, да. И над город спускается вечер, и звёздочки в небе горят. Со мною не ищешь ты встречи, и первым отводишь свой взгляд. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звёзд, только в начале мая ты мне приносишь слёз. Сады цвета яблонь дышали, и майские розы цвели. А где мы с тобою встречались, травою следы проросли. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звёзд, только в начале мая ты мне приносишь слёз. А артмӧ, йӧзкостсаыс тэныд матынджык, йӧзкостса шыладъясыс? Матынджык. Но сідз жӧ ме сьыланкывъяс гижа ачым. Ог век, но гижа. Абу уна, но гижа. Но тэ гижан и йӧзкостса, и современнӧй. Да. Но современнӧйыс унджык, гитара улӧ. А ӧні вот месяц сайын, наверно, гижи выль песня. Вот. Сійӧ мыйлакӧ похож унджык народнӧй вылӧ. Но артмӧ, народнӧйыс матынджык. Вӧчам сэтшӧм кывкӧртӧд. И тэ талун зэв мича пача, мича платтьӧа. И миян эм юалӧм, Елена Хозяинова юалӧ, коді тіянлы вурӧ костюмъяссӧ? Так, это костюмыс миян артмис зэв спонтаннӧя. Ми мӧдӧдчим Усть-Куломский районӧ, сэтӧн вӧліс День Усть-Кулома, наверно, вӧлі. Да. И Вова висьталӧ: «Валерия, тэ мыйла кыдз белая ворона?» висьталӧ. То есть ставыс миян выглядитӧны стилизованнӧя, а ме ижемскӧй паськӧ, ме традиционнӧй, полностью традиционнӧй, да. Збыль сарафан, да? Да. Абу сценическӧй. Ага. И ме шуа, блин, ме, наверно, забыль выглядита, ме шуа, неуна, ну, модернджык, ме шуа, колӧ мыйкӧ вежны. А до выезда менам вӧліс кык лун. И артмис сідз, мый менам мамӧ вӧлі карын. Шуа, мам, ме шуа, кыдз мӧдан, ме шуа, меным колӧ ткань, ме шуа, меным колӧ еджыда сьӧда ткань. Вот. И мамӧ рыт помын зэв дивуйліс, став Сыктывкарсӧ корсис меным эта материалсӧ, ну, ставсӧ. И ме корся, ме шуа, меным колӧ вурысь, кытысь мӧданныд. Вот. Унджык вурысьыс висьталісны, ми ог успейтӧ, но всего сутки, код тэныд эстӧн ӧні вурас. Ме шуа, но меным жӧ колӧ. И сиктын олысь, Любовь Николаевна, село Усть-Ижма, Филиппова. Вот. Меным висьталісны, мый сійӧ бура вурсьӧ. Ме шуа, пожалуйста, ме шуа, кыдз мӧданныд, ме шуа, вурӧ, ме шуа, лёк, бур, ме шуа, главнӧй, вурӧ. Сійӧ эз чеглась нинӧм, эз, ладно, висьтала, вошйыла. Мый артмас, артмас, ме шуа, но. И вот сійӧ меным сутки Ну вот, суткиӧн выльысь сэні. Ме ӧні думайтча, кыдз позьӧ суткинас. Усть-Ижма, тэ шуин? Да. Усть-Ижмаас Ижемский район, кытӧн сійӧс вурисны, вайисны. Ме вӧлі сэк гортын. Как раз вӧлі Кельчиюрын, да. Ме локті, сійӧ замеряйтыштіс менӧ и вурис. И вот. Зэв ыджыд сылы аттьӧ сыысь. Ага. Вот тадзи, кыдз шуасны, ставыс отсалӧны, ми эн вермыны. Сёрнитім, и воис реклама кад. Ми янсӧдчылам, ну, минут кежлӧ, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита том сьылысь Валерия Филипповакӧд. И сідзжӧ миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны миянлы юалӧмъяс, экран вылын тіян эм WhatsApp номер. И тшӧтш миянлы позьӧ гижны Контактын, и сэтӧн жӧ миянӧс позьӧ видзӧдны. Валерия, заводитім ми сёрнитны клипсянь, ми чайтам, мый передача помын ми сійӧ клипсӧ бара на петкӧдлыштам юкӧн, медводз лыддя юалӧмъяс, кодъясӧс тэныд гижисны телевизор видзӧдысьяс. Ирина Дульцева миянлы гижӧ, мый зэв ёна гажыс бырӧма веськыд эфирысь, ми зэв радӧсь, мый ті миянӧс видзӧданныд, гижанныд. И Ирина жӧ юасьӧ: Лера, тэныд колӧ, оз юась, а вӧзйӧ. Лера, тэныд колӧ Малахов передача вылӧ. Ог тӧд. Эз на кор. Корас кӧ, ме муна. Да, корас кӧ, муна. И Александр Пивкин юасьӧ: Валерия, тӧдӧ нин, мый мӧдас вӧчны велӧдчӧм бӧрас? Ну, та йылысь ми сёрнитім, да? Валерия виччысьӧ, кор корасны удж вылӧ, кӧні мынтӧны ыджыд сьӧм. Абу ыджыд. Мыйла абу? Кыдз шуасны, колӧ асьтӧ вылӧ донъявны, да? Мен кажитчӧ, том йӧзыслӧн ӧні сійӧ зэв бӧра артмӧ. Ог куж висьтавны. Да. Но буракӧ сійӧ, кыдз шуасны, боксяньыс бурджыка тыдалӧ. Сёрнитны кӧ водзӧ творчество йылысь, тэ гижан сьыланкывъяс ачыд, и тэ нӧшта гижан, снимайтан клипъяс ачыд жӧ. Но сійӧ абу профессиональный уровень вылын, сійӧ сідз, мый, ну, мыйла бы нет, если позьӧ. Вот, мӧда висьтавны ещё. Ми котыркӧд, то есть ми котыр, вот, выиграйтіс, мый позьӧ гижны сьыланкывъяс коми. Вот, ме уже сьӧлӧм. Короче, гижи песня сьӧлӧм йылысь, сьӧлӧм кылӧм йылысь даже. Вот, и песняыс эз на пет, сэк кутас петны в конце сентября, но ме уже заводиті снимайтны сы вылӧ ачым клип. Вот. Но коркӧ в конце сентября и петас. Да, тайӧ проектыс во чӧжӧн 50 сьыланкыв, буракӧ, либӧ мыйта вунӧді. 50. Лыдпассӧ. Вроде 50. 50 сьыланкыв во чӧжӧн гижӧны коми кывйӧн. Тэ ӧти сьыланкыв гижан, да? Ме гижа кык. Кык сьыланкыв. Наверно, кык. Но кыкӧс ме гижи. Авторскӧй. Да, кыкнас авторскӧй. Тэнад. А мый йылысь кажитчӧ гижны сьыланкывъяссӧ? Кыдз тайӧ локтӧ? Меным тоже маме вермас висьтавны вообще, ну, родственникъяс: «Валерия, гиж мыйкӧ про родину, гиж мыйкӧ про животных или там ещё мыйкӧ про природу». А ме ог вермы. То есть ме ог вермы висьтавны: всё, ме тон пукся и гижа тэ йылысь, а тон гижа про природу. Вот, ме унджыксӧ, да вообще ставсӧ, наверное, гижа про какие-либо взаимоотношения. То есть ме гижа про любовь, радейтчӧм йылысь. Но том йӧзлӧн сійӧ, буракӧ, медводдза темаыс, да, радейтчӧм. Да и радейтчӧмыс сэтшӧм медся лирическӧй тема, буракӧ. Вот, радейтчӧм йылысь, ёртасьӧм йылысь. И вот, ну, сідз. Сідзжӧ гижлі сьыланкыв «Чужан дор», кывъясыс Лариса Поповалӧн. Лариса Попова, здравствуйте. Вот, а музыкаыс вӧлі менам. Сетлім сійӧс «Василей» вылӧ, но эг пройдит. Ну ладно. Ага. Вот, мӧймим ми сійӧс. А ёнджыка тайӧ коми сьыланкывъяс либӧ рочӧн? Заводиті гижны ме первой сьыланкывъяссӧ рочӧн. Ӧні ме рочӧн ог куж гижны, ме гижа только комиӧн. А кыдз сійӧ лоис, мый заводитін роч, да ӧні он куж? Ог тӧд. сідзкӧ ачыс. Ёнджыка пырӧдчин комияс, коми кывъяс ли мый? Ог тӧд, ме пыр вӧлі сэтӧн. Кыдзкӧ ачыс, вот. Видимо, с взрослением сійӧ унджык локтӧ. Но вот сьыланкывъясас тэ серти радейтчӧмыс тайӧ ёнджыка кутшӧмкӧ, мыйкӧ кутшӧмкӧ гажтӧм сьыланкывъяс, минорнӧй, либӧ тайӧ мӧдарӧ? Но унджык сьыланкывъяс менам минорнӧй. Ачым вроде абу минорнӧй, а сьыланкывйыс куш минорнӧй гижсьӧ. Вот. Но сійӧ жӧ вот, если висьтавны медбӧръя сьыланкывсӧ, сійӧ миян лоас подбитый, то есть сійӧ лоас кудз унджык для молодёжи, современнӧй. И сійӧ хоть тэ минорнӧй, сійӧ оз звучит кудз минор. Вот, ну, кыдзкӧ сідз. Да, интереснӧ сэтшӧм артмӧ. Тэ ачыд зэв сэтшӧм гажа морт, да? А гижа гажтӧмӧс. Радейтан, да, нюмъялан, а гижан гажтӧм сьыланкывъяс. Ог тӧд. Гажтӧмлуныс, буракӧ, петӧ сьыланкыв пыртіыс. И кольӧ сӧмын гажаыс. Наверно. Миян колис, буракӧ, минут 7 ли мый эфир помӧдзыс. И ме висьталі нин, ми кӧсъям нӧшта петкӧдлыны тайӧ клипсӧ, клипыслысь мӧд юкӧн. И ме чайта, мый помалам тайӧ эфирсӧ тшӧтш сёрнитыштам клип йылысь. Сы вӧсна мый, мен кажитчӧ, ті сетанныд вот тайӧн клипъяснас зэв бур пример том йӧзыслы, мый позьӧ мыйкӧ вӧчны аслыд. Позьӧ босьтны грантъяс, вот ті босьталанныд грантъяс «Ми» котыркӧд, зэв бура, сэні Светлана Макарова тіян зэв бура тайӧ уджас пырӧдчис, и вӧчанныд клипъяс, снимайтанныд мыйкӧ, кӧсъянныд вӧчны выль проектъяс. Тайӧ зэв бур. Бур. Бур, да. Ме кора режиссёрӧс петкӧдлыштны миянлы клипсӧ. Нывъя сьылӧй, нывъя сьылӧй, менӧ кӧть гажӧдыштӧй, менӧ кӧть гажӧдыштӧй, да менсьым шог пальӧдыштӧй. А мый нӧ годӧкыс оз ворсны, али гӧлӧсыс абу? А мый нӧ нывкаӧ оз петав, али вӧляыс абу? Кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, кӧні тэ мӧдӧ завлекайтан, кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, кӧні тэ. Коми удорасаек. Фу. Приснится же такое. Сэтшӧм вӧт, да? Вӧтасьны быдсямасӧ верман. А тайӧ кор клипсӧ снимайтінныд, мый сэтчӧс олысьясыс шуисны? Меным кажитчӧ, мый налы ставыс понравитчис, потому что ми петкӧдлім Брыкаланск сиктсӧ. Кор ми катайтчим кутшӧмкӧ транспортӧн, ме ставыслы машиті, улыбайтчи, найӧ тоже машитісны, улыбайтчисны. Сійӧн мен кажитчӧ, мый ставыс бур. Ага. Но эз матыстчыны, эз юасьны, мый ті тані вӧчанныд, мый снимайтанныд, медым ті тшӧтш найӧс снимайтінныд, либӧ мӧдарӧ, медым найӧс эн снимайтӧ. Сэтшӧмыс вӧлі? Но налы вӧлі дельнӧй, сійӧн найӧ просто видзӧдісны этадз. Ага. Отирсянь, мӧдорсянь. Вӧліс момент клипас, кытӧн мунӧ кӧза. Ми снимайтам кудз, ну, кудз подиум кузя ми асьным мунам. И вот аддзам, мый супружеский пара, муж с женой, ну, в возрасте уже, локтӧны кӧзаӧн. И Вова сэтшӧм Генрихкӧд: «Давайте кӧзасӧ, давайте кӧзасӧ, вайӧ снимайтам». Мужикыс: «Ой-ой-ой, ме абу фотогеничный, типа, мун ачыд». Гӧтырыс босьтіс кӧза, а сійӧ: «Ме ог мӧд, ме ог мӧд». Ну, кӧзанас петавліс. Вот, ну вот сэтшӧм вот дельнӧй момент вӧлі кӧзанас. Ну, сэсся ог тӧд. Артистъяссӧ аддзыны туй вывсьыс. Туй вывсьыс. Ага. Миян эм неуна кадыс. Валерия, тэ шуин, мый тэ ӧні гижан ассьыд выль сьыланкыв. И, наверное, сӧмын ӧти куплет и припев, да? Да. Позьӧ сьывны. О, Буш радейтӧм ассьым ме дзебны, кӧть и ог видзӧд тэ вылӧ, дерт. Сӧмын орччӧн кӧ сьӧлӧмӧй сьылӧ, сӧмын орччӧн кӧ бордъяма ме, сӧмын орччӧн кӧ сьӧлӧмӧй сьылӧ, сӧмын орччӧн кӧ бордъяма ме. Со кутшӧм миян артмис талун музыкальнӧй эфир. Тадзи ми восьтім ассьыным выль сезон, телевизионнӧй сезон. Аттьӧ, Валерия, мый волін. Аттьӧ, мый корлінныд. Да, водзӧ волы, и медым нӧшта чужис зэв уна мича песня, выль сьыланкывъяс, выль клипъяс. Медым зэв уна выль тіян вӧлі творческӧй проект. Спасибо зэв ыджыд. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті сьылысь Валерия Филипповакӧд. Видзӧдӧй миянлысь уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.